E proyecto ta encera crea mapanan di calor pa cuatro isla den Caribe. Kico ta un mapa di calor? Wel, bo ta wak Aruba, anto bo ta wak con calor ta distribui rond di e isla den temperatura. Anto asina ey nos por identifica cua partinan di Aruba ta esunnan mas calor y con nan bay ta cambia entre 2013 cu 2024. Nos ta enfoca den e periodo mas calor di cada isla, esey hopi biaha ta entre juni cu september. I e database aki lo ta kompletamente habrí pa tur hende por aksesá. E rason pakiko nos ta hasi esei ta pasobra no tin sufisiente data riba impakto di klima na Aruba i tampoko esun di kalor ekstremo. Manera nos ta desaroyando, klaro, kalor ekstremo ta bira algo mas i mas importante riba nos infrastruktura, nos salud i nos kapasidat pa por siña. Dus, kiko nos ta hasiendo awor aki? Nos a yega e punto unda ku nos a kuminsá entrevistá personanan ku ta wòrdu eksponé na kalor ekstremo. Kiko esei ta? Ken esakinan ta? Personanan ku ta traha pafó, por ehèmpel, deportistanan, dosentenan ku mester kana pafó ku nan muchanan. I tambe nos ta papia ku hendenan den kuido pa asina haña impreshon kon nan pashèntnan ta bes ta wòrdu impaktá. Dus, awor aki awe nos a kuminsá kinan na Aruba, ya nos a kuminsá na Kòrsou ku entrevistanan ku un otro grupo ku a wòrdu identifiká. E gruponan aki a wòrdu identifiká por medio di traha ku stakeholders lokal. Esei tabata diferente departamento di gobièrnu ku a indiká ken nan a papia kuné kaba. Na Aruba ya nan a papia ku hendenan di adulto mayor, dus e ora no ta tin nesesidat pa nos inkluí e grupo aki. Den nos proyekto nos por a inkluí kuater pa sinku grupo. Dus den e próksimo simannan nos ta hasi un apelashon na komunidat a risibí nos ku man habrí. Mi lo ta na bushalte, mi lo ta papiando ku ploegmedewerkers ban di kaminda, ku deportista i personanan den kuido i si por dosentenan tambe, pero nos ta wardando riba nan kontesta.